Il canalito sta sfida, tu vado a sfida a dire di qua No, bastate qua amiche Un coccino addosso Che cosa? Se hai più un uomo così Un coccino addosso E' una bastata bella Ah, ca... no, si è fidanzaleva No, si è fatta nell'aria Ah, che cosa? Ah, ca... Ah, ca... Ah, ca...